hk'aw hk'aw Christmas ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ pa k'ai taˍ ve tuˬ ceˇ yoˬ. Awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ bon suhˍ lo pehˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ ve a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi hk'e le hk'e tawˇ lo daꞈ leh, chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ceˇ yoˬ law awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'awꞈ paˉ le ve chehˇ ve ceˇ yaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'o nyiˇ ha hpaˇ cawˬ ve le. Chi hk'e le, teˇ nyi teˇ nyi henˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'a te henˇ ve chi awˬ hk'e a, ceˇ yaˇ chi awˬ teˇ ha hpu chi awˬ pa neˇ cawˬ leh, teˇ hk'awꞈ ve a le, teˇ shiˉ ve, teˇ pawˆ ve nyiˇ shiˉ nyiˇ shiˉ henˇ leh, nyiˇ pawˆ henˇ ve le program oˇ ve, biˬ miˉ program oˇ ve chi awˬ hk'e a, hkawꞈ chi g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'o nyiˇ ha hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ moˍ chi awˬ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ bon g'a hkanˍ caˇ leh, chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, cawˇ yehˬ lonˉ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve le. Cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui program hpaw ve hk'a peu-eˬ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi LTH k'oˆ ve le, chi maˇ liꞈ k'awˇ taˆ awˬ pon henˇ g'a ve awˬ htaiꞈ oˇ ve teˇ htaiꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi maˇ ve LTH program htaꞈ henˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a henˇ ve awˬ hk'awꞈ chi awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ program nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o PTH program hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ chi taˇ awˬ ve teˇ moˍ nyiˇ ve program hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh chi hk'awꞈ paˉ taˍ leh le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw M.Div program htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpaw taˍ ve yoˬ le. M.Div k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ teˇ maˬ g'a leh kanˉ te cawˬ ve teˇ hpaˍ le k'awꞈ henˇ la ve program chi awˬ hk'e a shehˆ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh special program, biˬ miˉ program teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon pa taw ceh hk'awꞈ paˉ awˬ hk'aw lo le, cawˇ yehˬ lonˉ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te g'a peuˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ kaꞈ g'a te taˉ peuˬ le. Oˇ kaˬ lo kaꞈ, Htaiˇ paˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha shaˉ maˇ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ leh teˇ geh g'a g'a ha lehˬ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi yaꞈ hk'aˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 te leh 3, chi htaꞈ Liꞈ hpu taw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te taˍ le k'oˆ k'o, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh tuˉ tanˇ chehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ tehꞈ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve Christmas ha pa hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Christmas ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˉ tanˇ g'a tuˬ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ piˇ leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve a ngaˬ hui nyi teꞈ htaˇ, a yehˬ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ awˬ pon a yehˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve a g'a mawˬ le k'oˆ k'o, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ a g'a mawˬ ve le. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, daꞈ la tuˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi awˬ daꞈ tuˬ a yehˬ uiˍ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ daꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ yuˬ k'ai puiˉ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ g'a mawˬ leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ taw ehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo awˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ cawˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ leh, awˬ caˉ leh g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn peuˬ, chi Roˉmaꞈ liꞈ leh Pawˇluꞈ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ chi htaꞈ Pawˇluꞈ bvuhꞈ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'aw ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ hk'aˇ htaꞈ Pawˇluꞈ chi awˬ lawˉ maˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ liꞈ bvuhꞈ ve chi lehˬ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ yonˍ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ awˉ lawˉ maˍ sheˍ leh, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ miˬ guiˬ hk'aw lo kaꞈ le, g'aw hpaˍ daꞈ ve hk'a miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve teˇ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ teˇ shiˉ le le, a laˬ ve teˇ shiˉ le le ngaˬ hui g'aw leh henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Pawˇluꞈ chi awˬ, Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ jaˇ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi Roˉmaꞈ liꞈ hpehꞈ le, vuiˬ law sha law liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ kaꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui vuiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ leh, naˉ jaˇ ve bon cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon awˬ lawn hk'a biˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ piˇ maˍ laˇ ve liꞈ k'oˆ tehꞈ kaꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Roˉmaꞈ liꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ bvuhꞈ taˍ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ yawˇ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 12 tehꞈ 29 awˬ kaˬ lo awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ve k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ chi awˬ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˬ tuˬ leh, Maˍkeˍdawˇniˆ leh Aˍhkaˍyaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ piˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ leh Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ taˍ kawꞈ paˍ chi awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ kawꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ Peˍtruˆ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Hpuˍgiˆ leh Paˍpuˇliˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ leh Kuˇreˍneˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈbuˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw, Roˉmaꞈ venˇ lo laˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ ve chaw maˇ k'oˆ, Kaˍriˍteˍ chaw leh Aˍraˆ chaw hui k'oˆ ve, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn shu yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve awˬ ti laiˉ kaˬ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, yawˇ hui chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, peˬ g'a pa la ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve awˬ ti lo k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ kawꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve Raˍbaˍlaˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ leh Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh Raˍbaˍlaˍ awˬ lawn htaꞈ chaꞈ nyi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, chi htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ venˇ lo kaꞈ, Roˉmaꞈ venˇ lo te leh chi Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ gaˬ la taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve venˇ hpehꞈ ve Roˉmaꞈ venˇ lo k'oꞈ e leh Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ kawꞈ ve yoˬ tehꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ kawꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw chi AD 57 hk'awꞈ teˇ htaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o awˬ bon chi htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 1:16, 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo paˍ taˍ ve awˬ kaˬ lo awˬ lawn lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ lawn, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn, peuˬ leh G'uiˬsha ve htaꞈ k'awꞈ ve awˬ bon chi Yuˇdaꞈ chaw ceh teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, awˬ lawn lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ve awˬ taw shehˆ taw pehˍ leh teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ tuˉ tanˇ tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve, tuˉ tanˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ to nuˇ to shaˆ htaꞈ yehˇ leh to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh g'a tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to le, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh tuˉ tanˇ taˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ hk'e le tuˉ tanˇ tuˬ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh le ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e g'a tuˉ tanˇ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ leh g'a tuˉ tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chiˇ aꞈ leh g'a tuˉ tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, law k'ai peuˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o le, chaꞈ chiˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon yehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, tuˉ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ taˍ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon a yeꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ sheˆ leh tuˉ tanˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a tuˉ tanˇ tuˬ le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon a yeꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo piˇ la tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ hpfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ taˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 6:13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve awˬ pon laꞈ caˉ hk'e yehˇ tuˬ venˇbaˆ htaꞈ taˇ aꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve chaw hui hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon laꞈ caˉ hk'e yehˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon laꞈ caˉ hk'e yehˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ k'ai piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo iˉ caˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉcaˆ yawˇ awˬ to ve tuˉ tanˇ tuˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a gaˬ gaˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chaw tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ piˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ to tuˉ tanˇ tuˬ maˇ loˍ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo, tuˉ tanˇ tuˬ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to ngaˬ hui awˬ pon bon hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chiˇ aꞈ ve chaw a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ, Pawˇluꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shiˉ teˇ pawˆ pui awˬ hk'aw la ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇ shawˉ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ, awˬ yanˇ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ kaˬ le le, ngaˬ hui k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ kaˬ le le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi kaꞈ le oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ tawˇ iˉ nyiˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve lehˬ, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh hpeuꞈ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi ma k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, nyi ma htaꞈ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw laiˉ taw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi chaw hk'aw lo gaˬ la leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ awˬ pon gu laˬ taˍ ve yoˬ leh, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te chaꞈ nyi tuˬ le. Teˇ paˉ lo k'o le, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Teˇ paˉ lo k'o hk'e a, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve nyi ma awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'ai ve yoˬ, k'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ leh, oˇ hk'e k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve a shaꞈ a loˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo beuꞈ teh g'a chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ geh chaꞈ nyi k'ai veuˬ. Awˉ lawˉ hpu teˇ maˬ chaw, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma chaw hkawehˉ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw miˬguiˬ ve, miˬguiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve nyi ma k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu daꞈ ve awˬ bon g'a ve awˬ pon ha lehˬ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Shu daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yawˇ hui geh teˇ geh ha lehˬ piˇ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma chaw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˉ paˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve nyi ma chaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ shu naˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shu nyi ma hk'oˆ tuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˇ ve chi awˬ ngaˬ ve miˬguiˬ chaw yaˇ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw caˉ paˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve nyi ma hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Peuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chaw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o kaꞈ le ngaˬ hui chaw dawˇ haˍ tuˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ kaˬ lo le G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ ve nyi ma chaw miˬguiˬ a loˍ uˉ peunˍ chehˇ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haꞈ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ g'aꞈ ca ve chi awˬ miˬguiˬ ve a loˍ hpehꞈ leh, nyi ma lehˬ taˍ puiˉ ve nyi ma chi awˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ma ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ca ve chi kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca puiˉ ve nyi ma chi kaꞈ, miˬguiˬ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve chi awˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve nyi ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpuˇ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui veuꞈ tuˬ hk'aˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, a paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca tuˬ, ngaˬ hui maˇ ca leh maˇ hpehꞈ g'a ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ leh keu k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ, ngaˬ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ leh bawˬ ve chi kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ ceˇ, bawˬ ve nyi ma. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chi co caˇ leh kanˉ te ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Co caˇ leh kanˉ te ve nyi ma chi htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Peuˬ leh miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve chi kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi k'ai htaˇ, a shu ve nyi ma taˍ hk'aˇ chaw hk'aˬ hk'e hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ-aw laˇ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi kaꞈ leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ nyi k'o, nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw heˆ laˇ ve. Chi teˇ hpaˍ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve ha pa, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ha pa hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nuˇ nehˬ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ biˇ sheˆ chehˇ k'o, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi hk'aˇ suh la tuˬ heˆ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, a shu ve nyi ma gaˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 17 leh 24 awˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve k'oˆ ve leh le, nyi ma awˬ suhˉ gu ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma htaꞈ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'a tuˉ tanˇ piˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tuˉ tanˇ piˇ cawˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw nyi ma htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ paˍ teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ tuˬ le? Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A loˍ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma chi awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ to maˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chi a htoꞈ ma k'o, chaw yaˇ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. A loˍ chi awˬ nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, maˇ awˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ to kaꞈ yawˇ dawˇ kaꞈ le, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ g'a tehꞈ yawˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7, 15, 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'e te leh ngaˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ haiˬ teˇ ceuˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ a shiˍ a te gaˇ dawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve nyi ma teˇ hpaˍ chaw chaw yaˇ uˉ peunˍ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ teꞈ ceh tiˉ cuˇ leh maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Peuˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma leh a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chi chiˇ aꞈ htaˇ leh biˇ lawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˉ tanˇ piˇ tawˇ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn teˇ tawn henˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ le, yaꞈ htaˇ g'aw k'ai ve Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ ehˉ 3 taˍ ve htaꞈ awˬ hawˉ lo nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ leuˉ leh k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'eun hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ uiˍ la daꞈ la k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la daꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui teˇ yaꞈ k'a ceh tiˉ, nyiˇ yaꞈ k'a ceh tiˉ uiˍ la daꞈ la ve kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la daꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'eun hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le uiˍ la daꞈ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh le, dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh dawˇ tuˬ awˬ pon, Roˉmaꞈ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo, 12 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve hk'e dawˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ laˇ taˍ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hpu shi ca hpawˇ awˬ ceuˬ jaˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, mui caˇ hpawˇ awˬ ceuˬ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ awˬ ceuˬ jaˇ. Laiˉ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ pon laꞈ shawˍ G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Taˍ uiˍ taˍ mvuh ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ lo kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ dawˇ i tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ g'a hkanˍ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh tuˬ maˇ loˍ ve hk'a shuˍ, dawˇ i tuˬ taˍ nehˬ tuˬ kaꞈ maˇ, dawˇ i tuˬ kaꞈ nyi ma i tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ to hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˇ leh 8 awˬ hk'aw lo awˬ caˉ leh nyi k'ai htaˇ, a ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ paˍ le, ngaˬ k'o kaꞈ chiˇ aꞈ leh yawˇ k'o yawˇ chiˇ aꞈ leh k'oˆ leh maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Caˉ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi awˬ ka tiꞈ yeˬ leh awˬ caˉ leh chiˇ aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ka tiꞈ yeˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ caˉ leh chiˇ aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ.